ඉතින් යාළුවනේ කොහොමද? මං YouTube channel එකට වීඩියෝස් තුනක් හතරක් විතර දැම්මා. කොහොම හරි මට අමතක වුණා කොපිරයිට් වදිනවා කියලා මියුසික් ඔන් කරන් ගියාම. ඒ හින්දා ඒකට කොපිරයිට් වැදුනා. පළවෙනි මිෂන් හතර පහම එකපාරනේ දැම්මේ. කොහොම හරි ඉතින් ඒකට කොපිරයිට් වැදිලා අන්තිමේදී ඒක අයින් කරන්න වුණා. ඒ වීඩියෝස් සෙට් එක මං අයින් කරා අන්තිමේට. ඉතින් මං ආපහු පටන් ගත්ත වැඩේ. දැන් නම් මිෂන් පහක් විතර ගහලා තියෙන්නේ. හතරක් විතර ගැහුවා. දැන් තියෙන මං හිතන්නේ අපේ බල්ලව යාළු කරගන්න සීන් එක තියෙන්නේ. ගේම් බලමු. ඔන්න එහෙනම් මං ගෙදරට ආවා යාළුවෝ. බලමු මේ මිෂන් එක මොකද්ද තියෙන්නේ කියලා කරන්න. රේන්ජ් රෝවර් එක නෑ. රේන්ජ් රෝවර් එක මේකට දාලා තිබ්බ ඒක නෑ. ඉතින් කරන්න දෙයක් නෑ. මිෂන් එක ෆේල් වුණානේ. බල්ලාව තමයි. I have no idea how you cope. Of course I cope. I'm a woman. Ain't that the truth? මගේ YouTube channel එකට දැන් මං GTA 5 එකේ all story mode එකේ all mission සේරම ටික දානවා. පාර්ට් පාර්ට්ස් විදියට දාන්නේ. We ain't even gone 5 yards yet. කට්ටිය I know, I'm just asking. This is subscribe spirit කරලා walking. Exercise is bell icon එක all කරලා තියාගන්න. Support එකක් දෙන්න. Subscribers ලා 1000 පන්න ගන්න. පළවෙනි මිෂන් එක මිෂන් එක නම් ඒ පළවෙනි මිෂන් එකේ නම් තියෙන අර බැංකු මංකොල්ලේ ඒක ගැහුවා. Yeah, thank God I missed her crazy ass. පොඩ්ඩක් She ඉන්න spirit walking this game sound එක අඩු කරමු නැත්තම් මගේ වොයිස් සවුන්ඩ් එක ඔයගොල්ලන්ට ඇහෙන්නේ නෑ. ෆ්ලෙෂ් මෙනු ගේම් සවුන්ඩ් එක අඩු කරමු නැත්තම් කියන දේවල් හරියට ඇහෙන්නේ නෑ. මේ ගාන වගේ ඇතිනේ. මේ ගාන වගේ ඇති. shit now, man. That's just her attempts to Hey, hey, don't be talking shit බලමු about your auntie. මේක තමයි පළවෙනි අඩුවේ ඉතින් YouTube එකෙන් බලන්න වෙන වීඩියෝ එක. අඩුපාඩු ඇති, අඩුපාඩු තියේවි. We gotta go බලමු. pick up some shit from around the corner, man. We can walk and talk at the same time, my nigga. Why the fuck we can't drive? Around the block with Chop, you need to walk with your fat ass. Yeah, okay, you tall, lanky son of a bitch. මරු රොක් වයිලට් බල්ලෙක්. Come on, homie, we ain't got all day. Let's go. For sure, but what you got up? මගේ GTA 5 එකේ ග්‍රැෆික් නම් ග්‍රැෆික්ස් සේරම අල්ට්‍රා. Dog, I told you, no මගේ more setup එකේ සෙටප් එක 16 GB RAM එකක් තියෙනවා. 1070 8 GB graphic card එක. It just look like that. You got i5 8 gen processor එකක් තියෙන්නේ. මං දන්නවා මේකට වඩා සුපිරි ගේම් ගන්න පුළුවන්. Happy, homie. She wants me dead anyway, so පළවෙනියටම ඉතින් මේක ගත්තා බලන්න. You driving. පළවෙනි ගේම් එක විදියට මේක ගහලා බලනවා. මොකද්ද දන්නේ කරන්න තියෙන්නේ? Get in the van, Chop. Get in the van. Good dog. මොකක් හරි ලොකු මගඩියල් වැඩකට තමයි යන්න වෙලා තියෙන්නේ. බලමු ගිහිල්ලා. We going up Vinewood Boulevard. Hey, I like your dog, homie. Me and Chop ඔයද got a lot in විල්වුඩ් common. මොකක්ද එකක් තියෙනවා විල්වුඩ් Man, I'm carrying විල්වුඩ්. both of y'all asses, homie. ගිහිල්ලා බලමු කොහෙටද යන්න කියන්නේ කියලා මේ. Man, fuck this, man. You seen Tanisha? She's straight. It's me and you that ain't straight though, homie. Dog, I know, homie. But look, I met this contact, this white dude. බෝ වැරදි පාරද? වැරදි පාරේ. Motherfucker know the streets, homie. වැරදි පාරේ, වැරදි පාරේ. Sorry, sorry guys. වැරදුනා වත්. Don't need no hook up. එච්චර ගණන් ගන්න එපා. ඉතින් වැරදීම් You වෙනවා. know these streets. Man, all you know is dime bag hustling, ගිහිල්ලා බලමු. credit card stealing, boosting gas tankers, homie. Come on, man. What you trying to be some fucking commodity trader or something? Fool, that shit went up, man. චුට්ටක් ඉන්න බලන්න මේකේ මට හිතෙන්නේ මගේ කටහ වොයිස් එක ඇහෙන්නේ නැතුව යයි. ඒ තරමට ඔඩියෝ එකක් වගේ තියමු. I don't mind dying, you feel me? But I just want to die with something that matters, homie. That's what foreign gangsters should really බලමු මේ වීඩියෝ එක YouTube එකට අප්ලෝඩ් කරලා ඔයගොල්ලෝ කියන්න වොයිස් එක ඇහෙනවද වොයිස් එක ඇහෙන්නේ නැත්ද නැත්තම් හදාගන්න තියෙන දේවල් පොඩ්ඩක් මට කියන්න. මේකට නම් කොපිරයිට් වදින එකක් නැති වෙයි. දාපු වීඩියෝස් හතරටම කොපිරයිට් වැදුනා. ඒක තමයි තියෙන දුක. ඒ මිෂන් ටිකත් මං ආපහු ගේනවා. මං ගාව රෙකෝඩින් ටික තියෙනවා. මියුසික් අයින් කරන්න තාම මං එඩිටින් තාම ඉගෙන ගන්න ගමන් බලමු මියුසික් ටික අයින් කරලා ඒ හැප්පුවා. Yeah, whatever. උන්ට ලයිසන් දුන්නේ කවුද දන්නේ නෑ. වාහනයක් දාලා පේන්නේ නැද්ද? මං මගේ ඩ්‍රයිවිං හිතන්න එපා, මට තාම ලයිසන් නෑ. Chop like to express his inner turmoil. You licence licence ගන්න ඕනේ, ලයිසන් තාම අරන් නෑ. Hey, I know you drive that Emperor. So why we in this bucket? It's strung out on the incline. I don't care about no hills. I can get wow, guns, සුපිරි dogs, පැට්ටයක් නේ. මං හිතන්නේ මේ හරිය මං දන්න විදියට මෙයාට ගෙයක් ගන්නවා. Priorities straight. මං හිතන්නේ ගේ ගන්නත් දන්නේ නෑ යන්නේ. Totally up in the මං හිතන්නේ ගේ ගන්න නම් නෙමෙයි යන්නේ, වෙන මොකක් හරි වැඩකට යන්නේ. Hey, what's up, boo? Ain't you little Laida's cousin? ආ, ආ, ආ. Short with it? I was just saying I was trying to. හොරගල් ඇහිලිල්ලක්ද කොහෙද? Why's it gotta be like that? I'm a OG. An OG, so what? So the fuck what, nigga? It's a million OGs Well, over shit, how about I put one මං හිතන්නේ බයික් එකට වැඩේ දෙන්න කට්ටිය හදන්නේ. Next thing you know, you're gonna be begging for it, here. boo That's boo. disgusting. What's happening now, D-man? Ain't no fun if the gangsters can't have none. Man, fuck you, Mark. I ain't sharing no ass with the CGF. Ain't nobody sharing nothing. Man, shut the hell up, Fuck bitch. you, nigga. Man, fuck Ooh. y'all. Hey, ain't there a law against you mark-ass gangsters, insignia, mask wearing motherfuckers? Oh, so what's up now, nigga? You snitching or something, Oh, nigga? shit. Bitch ass nigga. Fuck you, nigga. I'm out of here. ඕ අම්මට සිරි. Come on, get that nigga. Come on, let's go. ඔය van එකද යා, van එක Man, we gotta go. ඔක්කොයි පස්සේ වෑන් එක යන්න. ඊයෝ බයික් එකයි We on a bike, man. We ain't gonna catch it. On gangster, we got this. Van එක කොහොමද බං ඒ මිනිහව අල්ලන්නේ? මේ බයික් එකත් සුපිරි. She a dime. I'm all over that. And she probably the same. Like I said, they fly. O Your mind on this shit right here for a minute. You worse than Chop. Man, if he gone 'cause you ain't යන් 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 කොහොම හරි යන්. හප්පමු නේද? I'm gonna be real upset, homie. හප්ප shit. Tighten the seatbelt. Watch out, man. මේ මුන්ට වාහනේ පාර මැද තියෙනවා පේන්නේ නෑනේ. Have to rethink this 60-40 split. ෂික් අපරාධේ අරුව හප්පලා දාන්න තිබ්බ අවස්ථාව ඈ කෑවේ. Nigga than you. And he just drooling. මං දැන් බයික් එක ගන්න තමයි තියෙනවා ඇත්තේ. මොකද කිව්වොත් මුන් හොර වාහන උස්සලා අනිත් මිනිස්සුන්ට විකුණන ජාතිය Man, set look at යන්නේ මුන්. this shit, dawg. We chasing another motherfucker on a motorcycle. උගේ බයික් එක මොකක්ද දන්නේ නෑ. මං හිතන්නේ S1000 double R එකක් එන්නේ නැති. Snatch his ass right. Remember the homies around the block? මූ පක්ක ඔය මොකක් හරි හොඳ කාර් එකක් ගන්න ඕනේ මේ දඩ වෑන් එකක් අරගෙන වරව ගන්නත් බෑ. Made the ransom call. Triangulated the signal. යන් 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 අරු පයින් වලින්. Surveillance, my nigga. Bitches. Homie, you tripping. Watch the van, homie. We need it. Van එක ඕනේ කියන්නේ මොකටද දන්නේ නෑ. දැන් නම් වෑන් එක ගන්න විදියක් නෑ. හරි හරියටම හරි. Damn, he got fucked up. Man, take Chop. Go get that fool. Nigga, you just ඕක තමයි කියන්නේ සිග්නල් දාලා හරවන්න කියලා බයික් වල වුණත්. Come on, Chop. ආ ආ ආ ආ ආ. Let's get that motherfucker, Chop. Get him. ඕ ඕ ඕ අපිත් පස්සෙන් දුවන්න ඕනද? ඔව් පල්ලා යනවා යනවා. And you don't want to get hurt, dog, so be still. ආ ආ ආ. අම්මට සිරි පස්සෙන් දිවිල්ලක් තියෙන්නේ. Real hound, homie. You CGF, Chop, for real. Useless piece of shit. Hey, stop and save yourself a taxi Shit. ride, dog. This like sprint ඉතින් training. අල්ලන් අල්ලන් බල්ල බල්ල අල්ලපන් යකෝ කොල්ලෝ. අරු ට්‍රේන් අස්සෙනුත් දුවනවා. Bite his ass, Chop. මං කොහේ දුවනවද දන්නේ. ආ ඔව් ඔව් ඔව්. අම්මට සෙල්ලුණා නේද? Oh, fuck. Come on, boy. Find that fool. Sniff him out, Chop Chop. Lead me to him. හ්ම්. ගන්න. He hiding in that train, boy. Come on, smell that stinky motherfucker. ෆ්‍රැන්ක්ලින්ට මාරු වෙන්නලු. Hey, Chop. Smell like a Ballin'. Come on, Chop. Come on, boy. Where is he, boy? Come on, where is he? E E E හරි. දොර ඇරලා බලන්න කියලා කියන්නේ. You in here? I'm gonna find you, motherfucker. Where he at, Chop? Where he at? ඌ මෙතන නෑ. අපි එහා පැත්තට ගිහිල්ලා බලමු. මේ මැදින් පනින්න පුළුවන්ද? ආ පුළුවන් පුළුවන්. දොරවල් ඇරලා බලන්න තියෙන අර මං හිතන්නේ මේ කෝච්චි පෙට්ටියක් අස්සට පැන්නා. මේක ඇති මේක ඇති. Sure shot. Man, ain't shit in here. නෑනේ. ආ මේ දොරත් අරින්න පුළුවන්ද? දොරවල් ඇරලා බලමු. ඒක ඇතුළට නැගලා බලන්න ඕනේද බං? නෑනේ. කොහෙද මේ පෙට්ටියේ ඒවත්ද? නෑ අර බොක්ස් වලට ගිහිල්ලා බලන්න වෙයි අපිට නැගලා. බලමු නැගලා. ආ. What you smelling? No, man. That ain't what we after. Chop, no. අයියෝ. Shit, Chop. Man, that's a dude, dog. Your little nasty ass ain't picky, is you? Get out that thing, Chop, you filthy motherfucker. මේ බල්ලත් මේ ආතල් දෙනවනේ. මූ කොහෙද දන්නේ නෑ ගියේ. නූ හොයාගන්නේ කොහොමද? Come on, Chop. Get off there, man. We got shit to do. බලමු මේකටත් නැගලා. නෑ නේ මූ. Get out that thing, Chop, you filthy motherfucker. Lamar sure ain't been training your ass, has he, boy? Get back on that fat motherfucker, Chop. You a mean motherfucker, man. Let's go. There you go. මේ බල්ලත් ඉඳගෙන. ආ ආ ඉන්න. ඉන්න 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 ඉන්න. You scared of dogs, nigga? Oh shit! Fuck you and your stupid dog. Don't hump him. Bite his ass, Chop. Get his ass. ආ හරියටම හරි කෑව කෑව කෑව. I'm coming. I'm coming. Fuck you, you son of a bitch. That bitch just fucking bit me, man. Shut the fuck up. Hey, man, get over here. Oh shit. What the fuck, man? I ain't got no beef with the CGF. 'Cause maybe we doing our own thing. බල්ලත් ඉඳගෙන අතන ඉඳගෙන අනේ ඉතින්. You nigga. Nigga, shut the fuck up. Just get in. Yeah, that's you, nigga. Fucking idiot. I said I had no beef, man. Shut the Hey, man. වව්. This fucking dog on me. Come on, come on. උඹලට මෙහෙම දෙයක් වුණොත් කොහොමද තියෙයිද? වාහනයකට දාලා පල්ලි ඩොග් පයිලට් කෙනෙක් එක්ක තිබ්බොත් ඒ ආතල්ලි like you, dog. කෝටියයි. We gonna stash this dude in my spot. We going back to your අම්මේ. crib. I've been there when you was in diapers. දැන් නා Man, you ain't recognize me. I knew it drift එක පොඩ්ඩක් වැරදුනා. දන්න එපා. You always been dumb, Lamar. Really? යමු බලන්න දැන් මොකද්ද වෙන්නේ කියලා බලමු. ඉතින් මූ මොකක් හරි ලොකු වැරැද්දක් කරලා ඇති. නැත්නම් ඉතින් මූ මෙහෙම පස්සෙන් පන්නන්නේ නෑනේ. Before you can even move, nigga. Be quiet. I gotta make a call. බල්ලා. වව් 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 වව්. Cell phone, you dumb motherfucker. They gonna trace this shit in a second. We want කවුද බං මේ හැමතැනම බෝඩ් හයි කරේ? Direct the motherfucker. මේ ඇත්තට ඇමරිකාවේ පාරවල් මේ වගේද? You just gave them our. no case. Now we gotta let this motherfucker out of here. ඇමරිකාවේ පාරවල් ඇත්තටම මේ වගේත් දන්නේ නෑ. කොහෙත් පව් වුණා. Get the fuck out of here. And nigga, give me that damn phone. What the fuck? Fuck y'all. I'll be seeing y'all soon. The only reason you been seeing shit 'cause we went easy on your ass. Remember that, dog. This some bullshit. Take me down the cut. Man, what the fuck is wrong with you, nigga? I was getting us paid. What the fuck is wrong with you, nigga? That was a good phone. මොනවද බං කියන්නේ? Good Cops phone. was all over, nigga. I could have swallowed my card. Try to triangulate that. It's too late. Shit's done. At least I saved you the indignity of pulling apart your shit. ඒ මං දන්නේ නෑ කොහේ මේ GPS එක හදපු එකාට පල්ලෙහා ගහන්න. This is what I mean, homie. We need to get මං serious. පළවෙනි පාර ගහන්නේ කොහෙන්වත් වීඩියෝස් බලලත් නෑ හොඳේ. ඒ හින්දා මං කිසිම දෙයක් දන්නේ නැත්තේ කොහෙටද යන්න ඕනේ මොනවද කරන්න ඕනේ කියලා. ඒකයි තියෙන විශේෂත්වය. කිසිම වීඩියෝ එකක් බලන්නේ නැතුව තමයි මං මේ ඔන්න ඔය ගහන්නම් වාලේ ගහන්නේ. I could take care of my sizzle. No, the fuck videos බලලා ඉතින් ගහලා වැඩක් නෑනේ කුතුහලය මටත් තියෙන්න වෙයි නැත්තන් ඉතින්. දැන් මොකක්ද දන්නේ නෑ කරන්න තියෙන්නේ. ආ මිෂන් එක පාස්ද? Mission pass. ආයි යම් බලන්න. X X එපුවා මොකද්ද වෙන්නේ? ඔව් X එපුවා wheel and අයි මොනවාද මං ලක් වෙනවා. M ගාවට ගිහිල්ලා බලමු. M කියන්නේ කවුද? Hey, look, man. Look! You were like a son to me. Employee of the month. Does that mean nothing to you? Man, the dude had a gun to my head. No loyalty, no integrity. You should have taken the bullet. My business, my totally legitimate business. You're fucked, my boy. Fucked. What the අර වර අර පස්සෙන් යන්නේ හිතන්න පොලිසිය යනවා. ඔව්. සෝරි. වැරදි පාර ගියාවි. මේ පැත්තේ කට්ටියට තියෙන එක මන්තීරුවයි. අර පැත්තට මන්තීරු දෙකයි. ඔන්න මගුලේ නීතිද මන් දන්නේ නෑ මගේ මූන්ටත් තියෙන්නේ ඇත්තටම. දැන් මේකට මන්තීරු දෙකයි. දැන් ආපහු හරවලා බලමු මේ පැත්තට මන්තීරු කීයද කියලා. ඒ පැත්තට මන්තීරු දෙකයි. ගිහිල්ලා බලමු ඉතින්. GTA 5 මේ ස්ටෝරි මෝඩ් එක ඉවර කරපු කට්ටිය ඉන්නවද? මේ කතාව තේරුම් ගන්න ටිකක් ප්ලේ කරන්න ඕනේ දැන්. බැංකු මංකොල්ලේ කාත්ති නම් මේ කැරක්ටර් එක හිටියේ නෑ. මං දන්න විදියට. දැන් තමයි මේ කැරක්ටර් එකක් තියෙන්නේ. Shit, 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 shit. Sorry, miss. අරු බීලද කොහෙද වාහනේ එලවන්නේ? Sorry. Martin Luther Junior King. මං හිතන්නේ දැන් මේ මෙයා ගාවට යන්න තියෙන්නේ. මයිකල් ගාවට. මයිකල් නේද උගේ නම? මං දන්නේ නෑ මයිකල්ද මොකද්ද කියලා නම නම්. මං හිතන්නේ මූ දැන් මූත් එක්ක සෙට් වෙමු. ගෙදර දොර කොහෙද තියෙන්නේ බං? මෙතනද? වාහනද අයියෝ කලින් එන්න තිබ්බ වාහනේ. මම ගිහිල්ලා මෙහෙමම නවත්තමු. ඈ? උදෙත් උනාද? නෑ තව කතා කරන්න ඕන. මුන් එන සල්ලිකාරයෙක් නේ. හරිනේ ඉතින් බංගෝ මංකොල්ලයක් කෑවනේ ඉතින් සල්ලි තියෙන්න එපා මුට. Really serious about it. What? You're here, whatever. Sit. Sit, sit. You're not going to rob me again. Man, I never robbed you. That was just a ආයි නම් හොරකම් කරන්නේ නෑලු. You call it whatever you want to call it. I really don't care. What can I do for you? Shit, I just came by to see if there's something I can help you with. I see you doing well for yourself. Look, I'm retired. Ain't you a bit young for the pipe, slippers, and staring at a fucking sunset? I've been in this game for a lot of years. I got out alive. That makes me the right age. You look like a good kid. But if you want my හොඳ advice, ළමයෙක් වගේ පේනවලු. give this shit up. You work hard, screw over everybody that you love. Hurt, rob, kill indiscriminately, and maybe, just maybe, if you're lucky, you become a three-bit gangster. It's bullshit. Go to college. Then you can rip people off and get paid for it. මං හිතන්නේ ගෑන්ස්ටර් කෙනෙක් වෙන්න හදන්නේ දැන් ඈ. So what I saw the other day was like when a corpse briefly reanimates itself and terrorizes everyone, right? What you saw the other day was a guy dealing with pests. I guess I never saw myself as just a fucking pest. Well, and today's lesson's all about humility. Tomorrow we'll try a training montage. A training what? Nothing. I was just lost in an 80s movie fantasy. Yeah, I can see you spend a lot of time there. Yeah, as much as I can. So that's why you here in Vinewood then, right? Maybe I'm here because I'm just an idiot who thinks that imported palm trees are a good substitute for not really හරි knowing what the අපි fuck we're doing on ඊළඟ මිෂන් එක ඊළඟ මේ මිෂන් එක අපි ඊළඟ පාර්ට් එකෙන් බලමු. Time, you know that. දැනට මේ මිෂන් එකේ මෙතනින් අපි නවත්තමු. අපි මං ඊළඟ මිෂන් එක දැන් මේ මිෂන් එක ගැන ඊළඟ වීඩියෝ පාර්ට්ස් 2 විදියට ගේන්නම්. Let's go. මේ එතනින් අද දවසට නවත්තනවා. ඒ වීඩියෝ එකත් ඉක්මනටම වැටේ ඔයාට. ඔයගොල්ලන්ට බලන්න මගේ YouTube channel එක subscribe කරලා Hey Jim, I'm going for a drink. Like එකක් දාලා මේ වීඩියෝ එකේ තියෙන අඩුපාඩු එහෙමත් කියලා කමෙන්ට් එකක් දාන්න ඉතින්. නැත්තම් ඉතින් මං දන්නේ නෑනේ හරියට මොනවද මගෙන් හැදෙන්න ඕන දේවල් කියලා. ඒ හින්දා කමෙන්ට් එකක් දාන්න අඩුපාඩු තියෙන දේවල්. එහෙනම් කට්ටිය මම ගියා. Hiding in the head. You're insane.